iha ona kampu sentrál ekonomia ne'e ohin, ne'ebé mak ami informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi EUTL, Estudante Universitáriu Timor Lorosa'e, ne'ebé daudaun ne'e sira hakarak selebra sira-nia vitória liuhusi saida mak sira husu ba iha parte governu liuliu Estadu kona-ba halakon lei pensaun vitalísia no mós para sosa kareta Prado foun ba deputadu hamutuk 65. No daudaun ne'e buat hotu sai hanesan vitória, maibé sira hakarak selebra, maibé iha parte ida-ne'e kedas husi parte PNTL la autoriza sira atu hala'o selebra vitória ne'ebé mak daudaun ne'e sira hetan. Tanba ne'e daudaun ne'e sira hakarak hala'o demonstrasaun iha fatin ida-ne'e, ne'ebé maka ita haree katak husi parte PNTL la autoriza sira atu selebra buai ou komboiu iha Dili laran ne'ebé mak sira hakarak tebes. No parte husi PNTL la fó fatin sira atu hala'o buai iha arredores Dili laran. 200, 500 ne'ebé mate ba rai ne'e. Uza ida-ne'e nia naran, ami prontu, asegura ami, bastante, polísia seluk bele asegura ami, bele kala. Oras ida-ne'e ami kontinua ba ita-nia prezidente, prezidente Repúblika RDTL, númeru primeiru, ya, nasaun ida-ne'e, bele kala. Bele kala. 1 minutu de'it, 1 minutu ami agradese, 1 minutu ko komandante, señór Gastão, ko ba ami 1 minutu de'it, ami agradese. Ami la krime. Se ema kona krime, polísia bele kaer, depois maun komandante sira bele akompaña ami, ou maun Gastão, señór Pedro bele kaer, bele akompaña ami, ami 1 minutu silénsiu para ami agradese ba be. Ita-nia aman eróis, Nicolau Lobato, proklamadór independénsia, luta ba rai ne'e hamutuk ho sira-nia maluk ne'ebé mate ona, 200 mil e tal ne'ebé mate, balun moris, balun ruin lakon, balun rate laiha, isin laiha, fatin laiha, bele kala. 1 minutu silénsiu ba ami estudante ne'e. Tanba vitória ida-ne'e la'ós ba ami. Nelson Mandela. Bele kala. Direitu liberdade movimentu ema tenke. Lain ema diferente. Lain ema diferente. Mas kestaun seguransa, responsabilidade PNTL. La'ós ema. Komprende, ne'e? Primeiru. Segundu, tanba sá maka ita hakarak la'o diálogu, porque normalmente katak movimentasaun husi ema ba to'o ema labele. Razaun primeiru, ita halo ona avaliasaun lubun ida. Katak, se ita-boot halo movimentasaun ba distánsia, entaun, nia risku, avaliasaun risku, risk assessment. Husi indikadór sira ida-ne'e maka hanesan autoridade la'ós impede ita-boot sira. Mas oinsá bele halo prevensaun para labele mosu fila fali perturbasaun, ou labele mosu fila fali konflitu entre objetivu ida ne'ebé loos, ou ida ne'ebé infiltrasaun sira-ne'e. Tanba ne'e mak autoridade seguransa trava para ita promove komunikasaun para bele entende malu. La'ós tanba ke labele, ne'e direitu. Maibé kestaun seguransa, la'ós ita-boot sira-nia responsabilidade. PNTL nia responsabilidade. Tanba ne'e mak ita tenke komunika. Ita tenke komunika. Entaun, polísia iha kapasidade para atu bele fó seguransa. Agora, ida-ne'e, se polísia la iha kapasidade para seguransa atividade, ita podia saida ba polísia. Polísia mak ignoránsia. Jadi, mak ita lakohi para atu hatete ba polísia katak ignoránsia. Ita tenke, polísia tenke organiza nia kapasidade para bele fó seguransa. Tanba sá mak ida-ne'e labele? Ema favai, ema joga bola, ema favai, ema turis, ema favai, ema favai, ida-ne'e bele. Ida-ne'e ita uza para atu bele fó kontinénsia, fó prestasaun, ita atu presta omenajen ba Nicolau Lobato labele. Ida-ne'e mak ita-nia hakarak. Entaun polísia iha kapasidade para atu bele fó seguransa. Sin, ida-ne'e mak ita-nia hakarak. Ya. Ha'u-nia audiénsia la. Responsabilidade seguransa ne'e atribui ba PNTL. La'ós ba ita-boot sira. Ba PNTL. Mas atu halo avaliasaun fila fali ba risku liga ba inseguransa, nafatin PNTL. Tanba ne'e mak ha'u-nia audiénsia. La'ós tanba impede atu halo ita-nia movimentu. Ne'e lei ko'alia klaru. Konstituisaun prevee iha artigu 42. Lei númeru 1/2006 mós prevee iha ne'ebá. Maibé kestaun seguransa, autoridade seguransa tenke halo avaliasaun nessa. Ita haree, ke buat balu ke presiza ita trava, halo prevensaun, para labele hamosu perturbasaun tuir dalan, labele hamosu konflitu tuir dalan. Ida-ne'e mak papél PNTL nian. Loos ka lae? Ne'e primeiru. Segundu, karta ida horiseik hatama iha 5 oras loraik, mak foin gabinete segundu. Loos ka lae? Ha'u bele ko'alia ida-ne'e para ita entende malu ka lae. Depois mak konsege atu jere fali. Entaun, karta ida horiseik tama iha dia 15 de, não, iha oras 5 loraik. Agora, hatama iha ne'ebá. Klaru katak, hanesan seguransa, nia la imediatamente foti desizaun. Hanesan ita-boot sira ko'alia, fó koñesimentu. La'ós husu autorizasaun. Ne'e prevee iha lei hanesan ne'e. Klaru, com certeza. Fó koñesimentu de'it. Mas fó koñesimentu la signifika katak movimentu la. Tanba risku ne'e, ita halo ona avaliasaun ba risku ne'e oinsá. Tanba ne'e mak ita trava uitoan, ita trava uitoan para ita entende malu took, ita entende malu took, tanba sá mak polísia marka nia pozisaun. Maibé, iha situasaun balu ke ita sei la ko'alia públiku. Loos ka lae? Sei la ko'alia públiku. Ita tun, depois ita ko'alia. Tanba sá polísia mai ho desizaun. Tuir deklarasaun ne'ebé antes ita enkontru. Sin. Tuir loos ita halo tiha antes ona. Mas tanba komandante husi PNTL hatete katak komandante rasik iha ne'ebá. Sin, halo. Depois de hatama tiha karta, mai mak ita halo. Ne'e deklarasaun no promete ba portavós estudante UTL. Ita rasik iha ne'ebá. Katak iha loron manifestasaun ne'e, ita bele muda. Entaun, atu muda ne'e, karta ne'e mak ita fó koñesimentu ne'e, la'ós ita uza autorizasaun. Entaun, ida-ne'e mak ita halo agora, ita mai ne'e, polísia dehan labele halo fali. Tuir loos polísia fó seguransa de'it. Agora, lójika, se direitu fundamentál, nusá mak ha'u husu autorizasaun? Kan labele. Ne'e tuir loos la merese. Agora se ita halo, se kan, ita atu dehan katak polísia la iha kapasidade. Ita ne'e la iha para atu, la iha intensaun para atu destroi nasaun. Ne'e kala, kampaña ema barullu fatin, ne'e di'ak hela sama atu jadi labele. Ida kan ne'e la iha. Agora, bele ne'e kala. Imi rona fali. Tanba sá mak ami dehan halo avaliasaun ba risku. Indikadór ohin iha hela, ha'u Amérika ne'e ha'u haree hela mak ne'e. Ha'u Amérika ne'e ha'u observa hela. Tanba ne'e ha'u tenta atu simu ita. Ha'u observa hela mak ne'e. Imi dehan estudante halo asaun ida-ne'e murni estudante ka? Murni ka lae? Oke. Imi dehan sá dada bandeira Papua, dada bandeira Palestina ne'e. Ha'u hakarak husu. Agora imi hatama ha'u mak ne'e. Loos to? Problema ida-ne'e, problema ita-nia ka, problema Palestina nian ka, problema Papua nian? Ne'e hatudu momoos ona katak avaliasaun risku ne'ebé ami halo ne'e, ne'e iha indikadór. Hanesan ne'e? Ne'e ka? Ami kontrola ini, ne'e fasil liu ita kontrola. Mas ohin ne'e hatudu, dada fali bandeira Papua, dada fali bandeira Palestina. Será que país ida-ne'e soberania ne'e ida de'it ka rua tolu ne'e? Loos ka lae? Nia razaun mak ne'e. Se sidadaun estudante ida dada bandeira. Tuir ita-nia konstituisaun. Oke. La'ós tanba nia dada bandeira, ita impede atividade. Ne'e sala. Oke, ya. Ne'e sala. Ya. Agora, bandeira Papua ne'e, nia dada ne'e, direitu ba solidariedade internasionál normál. Ne'e la iha problema. Ba, ha'u husu tan. Ita atu dehan katak tanba nia dada bandeira, ne'e mak ita impede tiha. Ne'e kan la iha razaun fundamentu. La iha. La'ós tanba dada bandeira ne'e. Dada bandeira ne'e, ne'e prova duni katak ami-nia avaliasaun ba risku ne'e, ne'e iha indikadór. Ne'e primeiru, segundu. Direitu fundamentál, la iha ema ida viola. Ke la viola. La viola. Mas objetivu, imi-nia mak saida? Objetivu ida agora imi-nian. Saida, saida, ha'u husu imi. Luta kontra injustisa sosiál. Luta kontra injustisa sosiál. Liuhusi forma ida-ne'e. Ba ita-nia, ita-nia rai-laran ba iha ne'ebé? Ita-nia rai-laran, ita mós kontribui kontra ema sira mak Se ba ita-nia rai-laran, hatudu ita-nia identidade loloos. Ya katak ita luta ba injustisa iha rai-laran. La'ós figura ida mai Amérika atu reprezenta fila fali ba país sira-ne'e mai atu halo fila fali ne'e. Não é. Sin. Loos, asegura ida-ne'e. Asegura ne'e labele impede ida-ne'e. Justru ida-ne'e mak ami-nia dadus ne'e loos duni, dehan katak infiltrasaun iha duni. Loos ka lae? Ne'e mak hatudu katak ami-nia dadus ne'e loos duni. Asesmentu risku ne'e dehan katak infiltrasaun iha. Maibé kalma, komunika didi'ak. Ne'e para ita, haree fila fali. Haree fila fali. Haree, ha? Ha? Haree, ha? Oke, langsung. Ita bele la'o. Ha? Ita bele la'o. Nah, desizaun atu la'o, seidauk. Agora kala ona. Kala ona, ita la, ne'e, ita ne'e mak kria instabilidade ne'e. Kala ona. Kala ba fó kontinénsia ba Nicolau Lobato, la iha. Rona ha'u ko'alia, rona ha'u ko'alia. Ha'u ne'e, mai negosia ho ita-boot sira. La'ós atu foti desizaun. Entaun, ha'u tenke negosia ho ita-boot sira. Oke? Ne'e, imi não aguenta itu, oke? Oke? Oke. Ne'e ka? Ne'e ka? Oke. Tapi. Oke. Oke, ya. Ya. Di'ak ba maluk sira-ne'e, kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, sira-ne'e mak daudaun ita akompaña, ita haree katak parte husi estudante, portavós estudante do Estadu Timor Leste, hala'o diálogu badak ho komandante liuliu kona-ba sira-nia fo'er, sira-nia komboiu, hale'u duni laran, ne'ebé maka ligadu liu sira atu fó onra ba prezidente, Sira ne'e? José. Timor ita-nia ukun ne'e mak ema nian. Diego Martins, kanál YouTube live streaming daudaun ne'e ita akompaña estudante Universidade Timor Lorosa'e. Sira hala'o preparasaun iha oras barak, sira sei hala'o demonstrasaun, sira sei hala'o kuai hale'u Dili laran, ne'ebé mak hanesan marka vitória ida ba sira ne'ebé mak levanta, sira esforsu ba halakon lei pensaun vitalísia no mós hapara sosa kareta Prado foun ba deputadu hamutuk na'in 31. Daudaun ne'e sira hakarak selebra ou festeja sira-nia vitória liuhusi kuai ne'ebé mak daudaun ne'e sira hatudu iha Dili laran. Diego, maluk sira, kanál YouTube live stream Televizaun Timor Post, sira-ne'e mak situasaun atuál iha kampus ekonomia ne'e ohin, ne'ebé mak estudante sira kontinua ezije ba parte PNTL atu fó dalan ba sira hodi atu hala'o pawai iha Dili laran, hodi selebra ou festeja sira-nia preokupasaun durante ne'ebé mak sira ezije ba iha parte Parlamentu Nasionál atu hapara sosa kareta Prado foun ba deputadu sira, inklui mós hapara lei pensaun ou hamate lei pensaun vitalísia. Daudaun ne'e, buat hotu-hotu la'o ho di'ak tebes no ohin loron sira hakarak festeja ou selebra sira-nia vitória ne'ebé mak durante sira hasoru. No daudaun ne'e sira hakarak hala'o ko'alia ho komboiu hale'u Dili laran, maibé husi parte PNTL sei nafatin la fó dalan ba sira tanba tuir preokupasaun husi PNTL nian mak estudante balu mai lori ho bandeira Papua nian, inklui mós ho Palestina nian. Tanba ne'e parte husi PNTL la konkorda ho atuasaun husi estudante sira ne'ebé mak mai lori bandeira rua-rua. Ho mós razaun seluk tan, ne'e maka husi parte PNTL la autoriza sira atu hala'o komboiu iha Dili laran. Entaun ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru mai ita akompaña ne'e. Halo? Halo? Ya, boa tarde. Sin, sin, ami ne'e la. Habis kali binju dah. Hena, binyas. Hena, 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 hena. Estadu ne'e la'ós estadu militarizmu, ne'e la'ós estadu federál, ne'e la'ós estadu fasista. Loos, para atu hatún goreng ne'e tudu. Estadu ne'e, rai ne'e, povu 300 mil ita mak rai. Tanba la'ós, la'ós. Tanba ne'e mak husu ba komandante sira ne'ebé mak labele tenta sai instrumentu ba partidu polítiku siasa be. Labele sai instrumentu ba elite polítika. Atu nune'e labele sai ba kavalu andar estadu. Ida-ne'e oren ida, oren ida hatún ne'e. Ne'e oren malik. Ema ida baibain halo, baibain kona-ba jogu imi ne'e, hatún oren. Ne'e lima koko ida mós. Jackie, Jackie, Jackie. Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Televizaun Timor Post, sira-ne'e mak informasaun ne'ebé ami fahe ona ba ita-boot sira no ami fiar katak iha tuirmai tan ami sei fó tan informasaun kona-ba oinsá wa'in ne'ebé mak sira hala'o iha Dili laran. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña iha parte orsida ne'e.